Om Swastiastu. Sampun sregep sinamian. Duaning sampun sregep minakadi sané pacang kabakta, mrika luas ka jagat Nusané. Kamrajan Agung Sang Kalih. Raris dané sareng kalih ngaturang sembah pangubakti ring linggih Ida Betara irika ring Mrajan Agung. Ngunggahang jati daksina. Raris ngunggahang pejati maduluran daksina, mangda sujati tungus minakadi pangubaktiné majeng ring linggih Ida Betara. Majaya jaya kadulur. Saha kadulurin antuk pajaya-jaya, mapasupati punika dané sareng kalih. Guntur gumuruh swaranya. Rikalaning Ida majaya-jaya sareng kalih, tan dumadi raris wénten minakadi guntur magejeran wiakti jagaté. Kedep tatit méga nglikup ngemuh hujan. Taler kadulurin antuk kedepan tatit, kawuwuhin antuk guleming ngalikup punika wiakti ring ambarané, bilih-bilih pacang nedunang saba. Sang kalih semuh garjita. Yadiastun kadi asapunika kawéntenan jagaté, dané sareng kalih dahat garjita pisan. Kasiratin amerta jati. Luir kadi kasiratin tirta amerta sanjiwani ring kawéntenané kadi asapunika. Nunas pamit ring mrajan. minakadi puput pinunas Ida sareng kalih, raris Ida mapamit saking Mrajan Agung. Tan kacapan maring anu. Nénten malih kabaosang saparindik pamargin dané irika ring margi ngungsi jagat nusané. Kocap rauh ring Kusuma. Kagiat pisan wiakti Ida, riantukan sapamargan dané sané mangkin sampun rauh irika ring Désa Kusamba. Jukung nganti munggah raris sada égar. Caritayang punika I Menéga saha jukungipun sampun sregep nyanggra sapangrauh dané wiakti masemu garjita punika sareng kalih munggah ka jukungé. Om Santi, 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 Om.